Iba ngathi uyadutshwa, iba ngathi awuhoywanga. Ayisuka ndanga kubaba uQuick ngomfundi esitshilo chapter 12 verse 14. Baba uQuick, jonga, ndake ndathi ndisiya phaa ndizawuvala icawa, ndeke ndathi ndigoduka ndisiya ekhaya ezilalini eTsholonqa. Xa ndifikayo erenkini ndifika kushota abantu ababini, kushota only two. Ndifike ndingene ethi ndikrwetywe ngomnye umama, athi kum, "Mntana ndini kanokhaya, khandithengele isonka apha." Unixfuthi isendiphulisi ngelo xesha, "Khandithengele isonka apha." And ngelo xesha ngengekabikho nalaa nto kwithile, ufumaniseke into yoba ilayini ethile yeyabantu abanento ezifitshane, ilayini ethile yeyetroli. Yayifana, ndafola emva kwabantu abanetroli, ndiphethe nje zonke ezibini. Yagcwala iteksi, yandishiya, yahamba. Xa ndifikayo, ndifika kuthiwa ndizawuqala iteksi ngoba le bendikhwele ibhegi yam yethuliwe. Umama bendithuma isonka uthe ndawusigodusa sawufika elalini. Yabo, manje ndiyadudwa. Eyi, ndaqala nditshijilana noma andifuni uthetha kakhulu, ndingumzalwane, bayawuthi ndikrwada baba, ndiqonda ngaphakathi ndiyaziva ndinakele. Kwathi uma kuphela i-15 minutes kwangena i-call ethi laa teksi ibiphuma apha ifumane i-accident ngaseRhulu. Uyayikhumbula ingozi eyibulele netishala lapha? Kwathi ibule ifumene ingozi ngaseRhulu, kufe abantu abaninzi and ababini kubo ngabahleli kulaa ndawo bendizawuhlala kuyo. Kwathatha ukuthi ngidutshwe ixhekwazi ndiyothenga isonka kwaphulins, kanti ndiyaphethiswa, ndiyaphethiswa, ndiyaphethiswa. Lento ikhalelayo, you will never know. Uyaphethiswa wena, uyaphethiswa. Kukhona into yophethiswa. Ukhathalele lona, ethi lo okukhathaleleyo akanandaba noba uyalila, as long as you are safe. Akanaxesha lokonasa ii-feelings zakho yena. Jesus, yeah. He cares about you. Amen. He cares about you. Hallelujah. He cares about you. Glory to Jesus. Akanaxesha uYesu lokonasa ii-feelings zakho. He cares about you. Amen. So ifumene, funda mntana, mthatha verse 14. Verse 14. Funda, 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 ndigoduka. Kodwa wayenikwe amaphiko afana nawokhozi umfazi ukuze abhabhele entlango apho wayeza kugcinakala khona iminyaka 3 enesiqingatha engenakuhlaselwa ligongqongqo. Ayifunde phaa esiXhoseni, funa bayiva abantu. Wanikwa amaphiko. Umfazi wanikwa amaphiko amabini okhozi. Azange la maphiko azithathele, wawanika. Mazaka wayebaleka lo mama ugqiba uzala. Ayi bazalwane, nikhona kodwa? Lo mama, lithi iBhayibhile, ugqiba uzala, uqale wajijisana neprocess yokuzala. Abangama kule ndawo ezobeleka, kuvela intloko yenyoka ithi, "Zala ndidle umntwana." Aqonde ngekhe ndizalele inyoka, aphinde abaleke abheke ngapha. Xa ifika ngapha, phinde kuvele enye intloko ithi, "Zala ndidle umntwana." Abangabheka ngapha, kuvele enye intloko ithi, "Zala ndidle umntwana." Ithi iBhayibhile ekugqibeleni wamzala umntana oyinkwenkwe. Amen. Wathi esaqala umbuka umntana wakhe, waxhwilwa. Hallelujah. Wayezulwini. Amen. Xa eqala ukubuka, Jesus. xa eqala ukuteketisa, eqala uku-enjoy ii-blessings, Amen. zasuke zathathwa zasiwa ezulwini. Hallelujah. Ngoba kunenyoka efuna emva kwakhe. Hallelujah. Kunenyoka emfunayo. Glory to Jesus. Uthe kaqala uku-enjoy ilife, zasuka zathathwa izinto. Ndithethe ngomntu olapha, impilo ibikade ihamba kahle, yasuka zathathwa izinto, zathatha. UThixo ekhona. Jesus. Ngathi kunenyoka. Hallelujah. My God. Kunobayisaba sixhwiliwe. Jesus. Usana lwakhe, le nyoka yaqonda emva kwakhe noma. Amen. Amen. Yafuna udla yena. Amen. Wabaleka. Uthe ebaleka, yehla iprovision yezulu. Jesus. Yena wayezibalekela nje, kodwa yehla iprovision yezulu. Wathe baleka njalo, wasuke wancitshwa ngamaphiko amabini. Wathi uyabaleka kanti selebhabha. Xa. Uyabhabha ngoba ukhona ongavumiyo nathi. Hallelujah. Noba sesithi uSathane ugqibile, noba sesithi wahla, kodwa ukhona ongavumiyo nathi. Ubone sowufumana amaphiko. Hallelujah. Glory to Jesus. And she flew. While she was flying, ithi iBhayibhile wathathwa. Hamba nami, sisi wami, wathathwa wasiwa phi? Ukuze aphaphazele aye entlango. Wasiwa entlango. Akasiwa kwi-vineyards, akasiwa kwindawo enendyebo, akasiwa kwi-comfort zone, wasiwa entlango, wasiwa entlango, usiwe entlango kuThixo. Wayesiwe entlango, wayesiwe entlango. Funda, sisi. Endaweni yakhe. Endaweni yakhe. Ngamanye amagama, ngexesha inyoka icinga fama imgqibile, uThixo ulungisa indawo entlango yokumsustaina, indawo yokubalekela yakhe esafe. Ayikho epalace, ayikho epalace, ayikho ebunewunewini. Usafe lo mntu xa esentlango. Wena usafe xa ungenamali, wena usafe xa zikubhedela izinto, wena usafe awehla iinyembezi, wena usafe xa izimo zisehla. Indawo yakho esafe isentlango. Jesus. Hallelujah. We are more dangerous Amen. Xa sisentluphekweni. My God. Yeah. Hayi, xa izinto zihamba kahle, hayi. Jesus. Hayi, hayi, ngibalisela umfundisi uMnqumeni namhlanje le nkosikazi yakonizayo into yakhe yandehlela ndikwenye imvuselelo. Ndihlelwa sisimanga, ndithi ndilele kule ndawo inkonzo kanje ngapha kwalepholi bezii-rooms, i-ofisi yabadikoni nekhitshi. Ngoku ndithathe laa ofisi yabadikoni ndayenza indawo lala, silala pha. Ngathi ngilele, kwangena ebusuku, ndabona abantu abaninzi eningababoniyo ebusweni, bahamba nomntu onxiba iintsimbi ezimhlophe, iibeads ezimgqume wonke umzimba, wawume ezinyaweni. Akahambi njengoba behamba abanye, uyaflowutha wenje, unegquba labantwana namadoda noomama bayeza. Waflowutha lo mntu, weza wazongena kule ndawo yam. Wafika lo mntu wandikrwitsha, akandikrwitsha, ndiba ngathi akandikrwitshi. Ndothuka, ukothuka kwam ndaphakama. Heyi, ndinxiba ushoti, ndadwanguza, ndachitha umlilo, ndahamba kulaa ndawo bendimbone ehamba kuyo. Ndathi uyatsha, ndathi uyatsha, ndabasa umlilo, ndabasa umlilo. Kwaphela iawari koko ndibasa umlilo enkonzweni, ndihlutshwa yile nto uba Thixo ade afike ndisenkonzweni andikrwitshe. Yhu Thixo, ndiweak kangakanani uba angade afike? Yandihlupha le nto imini yonke yoba lo mama ade afike late emvuselelweni. Uke intombazane yenye indawo ekufutshane nakule sasimise kuyimvuselelo, yazi nemikrwela umzimba wonke. Uyayibuza omnye umfundisi esasinaye uba yentombi utheni wanje. Uthi, "Yho mfundisi, besilapha phezolo, ndihamba ne-queen of the ocean." Uthi sithe xa singenayo, safika umfundisi uBhiliyeni basa umlilo. Uthi queen of the ocean asiyazi, ivele yabaleka yanyamalela kwabhekaphi. Sonke sathi sa nale bhasi besize ngayo. Ndikrweleke xa ndiqala ukhwela, kwavuka into ethi kum, uThixo undikrwitshe ngokwakhe ukuze ze ndibe nomsindo bakukrwitshwa, ngoba siyakhohlakala xa izimo ziphezu kwethu. Siyakhohlakala. Yeah. Beyabaninzi. Hayi, siyakhohlakala, brother. UNkulunkulu uyakuvumela ube sengoba xa ukushaya uhaleluya no-amen uba smart, kodwa uyakhohlakala when things are rough, when things are going down in your life. Unento ethandazayo noba uyahamba endleleni uthi kodwa bawo udiba ukahle kahle ixesha lakho akufumana kakuhle ngalo uThixo xa usentlango. Ewe. Amen. Wasiwe entlango wayothiwa Apho anqakwa khona ixesha. Uyonqakwa khona. Namaxesha nesiqingatha sexesha. Gqitha. Kude nobuso benyoka. Andikuva sisi. Namaxesha nesiqingatha sexesha. Kude nantoni? Kude nobuso benyoka. Kude nantoni? Nobuso benyoka. Kude nantoni? Ingxaki yakho uhamba neenyoka. Ingxaki yakho uhamba neenyoka. Wena uclose kwiinyoka and ezi nyoka uclose nazo akwazi uzidentifya and uzolimala. Indlela uNkulunkulu ayibone isafe yeyoba makakubeke entlango, ngoba kahle kahle xa usentlango kulapho uzababona kahle abantu abahamba nawe. Inyoka azimelani nokuhlala kwakhe entlango. Njalo. Ya. Ay, Nkosi yami. Into ebanga ayobekwa entlango mama ubekwe kakude Hallelujah. nobuso benyoka. Amen. Ngizama ukuthi kuye lo Nkulunkulu esimkhonzayo usikhathalele. Amen. Hayi ndiqinile ishumayela. Siyathandwa ile ndoda. Amen. And indlela sikhathalele ngayo angasithumi sonke ilanga lishushu. Amen. As long as we are away from danger, angakuhlalisa entlango. Hallelujah. As long as you are away from the face of the serpent, le ntlango kuyo ayiyokasathane. Uyafihlwa. Hallelujah. Uya kuyo uyafihlwa. Hallelujah. Jesus. Amen. Ngiyakubona wena yonke into enhle eyenzekayo in your life so iposta ko Facebook. Ngoba the more kusiza izinto ezinhle ebomini bakho liyakhuphuka inani lenyoka. Amen. Yeah. Usafe xa usentlango. Funeka xa bekujongile bakubona udry. Xa bekujongile bakubona ungeyonto. Ukhona ngoba xa sele ubonakala ukuthi kwenile kuzovuka nezefemeli iintshaba zakho. Ujike nabakade uthandaza nabo bajike babe zinyoka. You are safe in the wilderness. Hallelujah. What am I saying tonight? Amen. What am I saying tonight, oh God? We must trust the Lord. Jesus. Trust his process. Hallelujah. Trust his tactics. Hallelujah. Trust itechnique kaNkulunkulu yokwenza. Amen. Khayithembe man. Jesus. Noba uyakuduba ilanga lishushu. Jesus. Badutywa abafundi bakhe. Naba besiya evenyweni beyothenga isonke esingadingwayo. Kanti bayaphethiswa. Baphethiswa kule ntombazana edangerous. Uyabaphephisa uNkulunkulu. Le nto uyililelayo ubuphethiswa. Le meko umbone ngathi ebekufeyila, it was for your own good. Le meko ubumbone ngathi iyanehlula, it was for your own good. Jeremiah, nginqule ngoba le ndawo kuyo yeyoba mandikuzimase. Lo mgodi engikufake kuwo is not to destroy you. Ngifuna abantu namhlanje bazo-appreciate, ba-appreciate ngitsho nento uSathana athi ayiyo. Do you get what I mean? Uzo-appreciate ngitsho nee-pains. You, Moya Ngcwele. Abantu abangathi thank you pains. Thank you Lord. Thank you for that pain. Because it was for my own good. Thank you for that rejection. It was for my own good. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ukhona abantu engase ngiqumeni into yobabamba izandla. Ngithe Nkosi ngondishiya. Enkosi ngothetha ngami kakubi. Ngoba when you were doing that, you were used by God. You were used by God. Ngoba bengifihlwa. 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 Thina kwantlango ngoba ndiyafihlwa. Thina kwantlango. Siyafihlwa. Ima ngenyawo siyathandaza. Ndiyathandaza, ndiyathandaza. Ithembe ekaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Avala amehlo siyathandaza. Ukhona izinto ezibuhlungu babengeke zenzeke, bungeke ufumaneke in the first. Hey. Abathumi sonke ilanga lishushu. But because he cares. Jonga, kungenzeka ababili ababe ngiqondene nabo. Abantu abathi Thixo, I did not understand. Hey. And for the fact that I didn't understand it, it was for my own good. Ibikhangeleke ingathi ayinguwe. Thetha uyijonga yangathi uyafeyila. Kanti it was for my own God. Because he cares. He cares. He cares. He cares. Babengayenzanga loo nto uNkulunkulu ngosofile by now. Hey. You should have been dead long ago. You were in the tip of danger. But the Lord had to do it. He had to send you in daylight. Bekunyanzelekile akuthume sonke ilanga lishushu. Because there was danger approaching. There was danger, there was danger. There was danger, there was I don't understand, Mfundisi uPhilile. It was torturous and it was painful. I didn't understand how can God allow it to happen. Yes, it was for your own good. It was for your own good. For your own good. Doesn't matter noba ibuhlungu kangakanani. Yo. Kodwa bungabulawa. Khona injongo engaphezu kwale. Izulu liyakhathala yena. Uthandaza nabo bantu abathi Thixo bendingayi-understandanga le nale. Yaziwa ukuthi Thixo, I thought you were failing me here. But tonight, Lord, ngiyayivumela intambo yakho because you care. Come, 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 come. Ngitshela nabantu be-message namhlanje. Ungezi njengoba ufuna please abantu. Kodwa come, come, come. You know what I'm talking about. Because the Holy Spirit is talking to you. He's talking to you. He's talking to you. Ukuthi Thixo andiyi-understand ndize ndakuthuka ngayo. Ndize ndakusola. That waze wandifeyila. Kanti wena ubunenjongo enzima. Ubunenjongo ephakamile. He cares. Kukhona umhlabeleli othi noma unqandana nenhlupheko. uNkulunkulu wethu ke lo. Sometimes wenza izinto esingas-understand. And it's for our own good. Oh, hallelujah. Vala ibandla liphakathi izandla. Ozamfundisi uMazaka, come and pray with us. Ushangaya baba kashitaka. Bendingayi-understand uba uyiyeke njani le nto yenzeka. I thought you were failing me, Lord. I thought you were failing me. I didn't know that wena ubunenjongo enzulu. For the fact that I understand, it means it's deeper than your understanding. Yes. uNkulunkulu ukuvumele ngabomu. Uyaphetshiswa. Usafe enhlango mama. Bekulungile bakushiye. Kanye kanye xa ubadingayo. Ibandla liphakamise isandla zalo. Uyalalelwa. Uyalalelwa. Usoma. Simo. Cela ibandla lesithethe izandla kuba basengaphambili ngegama likaYesu. Omnye bezibuza, Nkosi, why me? Why? Kutheni ndim lo kwesi simo? Kanti uThixo uyakuphephisa. Father, in the name of Jesus, sikunika uzuko, sikunika imbeko nabo abantwana bakho, Nkosi. Moya Oyingcwele, ibifihlakele lo myalezo, khona indawo singeniswe kuzo singaqondi, kanti uThixo uyasiphephisa. Bawo namandla onke, uthi uyazazi iingcinga ozicingayo ngathi, iingcinga zoxolo, zokusinika ikamva nethemba. Siyabonga, Nkosi, uzuko nayimbeko zezakho. Bancede, Nkosi, abantwana bakho ngegama likaYesu waseNazaretha. Uthembakele, Nkosi, amalanga namalanga. Baba onamandla onke, Moya Ongcwele, ulungile, ulunge kanye, Nkosi, uthembakele. Baba nabasithembe wena nalo myalezo. Siyabonga, Moya Ongcwele, siyabonga, Moya wamandla, siyabonga, Simakade. Thembakele, Nkosi, ulungile. Bafihle, Nkosi, banika amandla okubheka phambili, banike, Nkosi, unganikezeli, Baba onamandla, ngenxa yesimo esidlula, ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyabonga ke, Bawo, uzuko nembeko.